Bonjour, maître archiviste. La chambre d'analyse est prête à l'utilisation. Toutes les fonctions sensitives enclenchées, système de sécurité activé. Vous pouvez me solliciter à tout instant. Journal de bord. Bonjour Sana, bonjour tout le monde, bienvenue sur Warpix Hype. Voyant le canton de Genève n'arrivait pas à gérer en fait ses votations cantonales, puisqu'il y a eu fraude électorale sur des scellés en interne, ce qui remet entre guillemets, je veux dire, les votations fédérales directes, qui est la grande chance qu'on a en Suisse d'avoir, c'est justement ces votations fédérales directes. Mais quand on voit comment c'est géré et comment les fraudes électorales sont faciles à faire en Suisse, c'est pour ça que je leur propose un petit cadenas à la place du scellé, pourquoi pas. Solna 9000, tu me fais un archivage vocal et visuel, merci. Archivage visuel et vocal en cours. Vous pouvez me solliciter à tout instant. Historique et utilisation de l'objet en cours. Opération en cours. Veuillez patienter. Voilà, donc les données, je vais pas vous faire une thèse sur le cadenas, mais c'est un ingénieur français, mécanicien Louis-Guillaume Perron, un ingénieur qui a fait en 1876, qui a créé le cadenas de sécurité. Entre autres, il a fait aussi le vélocipède, qui était inscrit comme invention. Donc ce monsieur a fait plusieurs inventions. Analyse du design global en cours. L'évolution en fait de ce cadenas de M. Perron, c'est que des petits Chinois ingénieurs se sont dit on peut unlocker des smartphones avec notre empreinte digitale à l'arrière ou de côté où vous voulez sur des smartphones, et pourquoi pas le faire avec simplement un cadenas. Bah oui. Donc l'idée est simple, et il fallait le faire quand même. Donc c'est pour ça qu'aujourd'hui je vais vous présenter un cadenas qui s'ouvre par empreinte digitale. Donc la boîte est toute simple, hein, rien de spécial dessus. On y voit noté Self-Developed Chip, USB Charging, Fingerprint Unlock, et puis le poids à 90 grammes. Mettre le poids léger, 90 grammes. Sur le haut, Save Time and More Reliable. Et là, différentes inscriptions. On peut mettre... Ah, il y a 10 personnes qui peuvent ouvrir. Charging 2.4E. Unlock 9000. Standby 1 year. Low battery. Direct flash. Okay. Voilà. La boîte, toute simple, hein, toute bête. Il n'y a rien de spécial. Je l'ai reçu comme ça. On va ouvrir tout ça, je pense. Alors, la petite boîte. J'ai enlevé déjà le scotch, facile à ouvrir. Par contre, il y a le cornet de protection du cadenas qui colle un peu à droite à gauche. C'est un de ces carnets un peu satinés comme ça, c'est pas mal. Ça protège un peu l'extérieur du cadenas aux griffures. 3/4 des appareils avec des griffures, ils ont ça en Chine. C'est pas mal. Donc le cadenas. Voilà. Vous regardez dessous là.
boîte, il y a... Alors, câble USB, ouais. Mini USB. Et le mode d'emploi. Voilà. Un câble USB avec un cadenas, c'est spécial quoi. C'est marrant. Analyse de fonction et d'utilisation. Donc, on va jeter un petit coup d'œil à la notice d'utilisation, puisqu'on est dans le thème. Donc voilà, l'avant, ouais. Inlight. Ouais, il faut presser là-dessus. En fait, il faut presser longtemps sur le senseur. Après, ça devient bleu. Et après, en fait, on represse dessus et ça va clignoter noir, puis vert. Et là, en fait, il faut mettre plusieurs fois le doigt. C'est à ce moment-là, justement, c'est noir-vert. En fait, vous mettez une dizaine de fois le doigt. Et là, il va mettre vert. Non, il va mettre bleu. Comme quoi, c'est successful. Comme quoi, vous avez, en fait, réussi à imprimer, entre guillemets, enregistrer à l'intérieur le cadenas. Voilà. Et après, vous avez enregistré votre empreinte à l'intérieur du cadenas. Et donc je vais vous montrer, en fait c'est pour 10 personnes, on peut faire 10 personnes, ce qui est pas mal, entre autres. Sinon il faut vraiment le bon doigt. Voilà, là j'ai fait sur un doigt spécifique, je vous montre, donc en fait là c'est toujours rouge. Il y a un petit signe sonore qui se fait. En fait, comme quoi, en fait, ça s'ouvre pas, c'est rouge. Et chaque fois que vous pressez dessus, ça va pas. Donc si vous mettez bien le doigt, là, ça joue pas non plus. Mais là, vous allez voir, et clac, ça s'est ouvert. Donc le doigt a été bien mis, il faut vraiment bien le mettre comme il faut dessus. Et l'ouverture se fait instantanément, comme vous avez vu. Je peux recommencer. Ça fonctionne pas, c'est toujours rouge, rouge, rouge. Mais si je mets bien, oui, pas facile, voilà, et clac. Faut être précis, faut bien être précis, mais ça s'ouvre. Et il n'y a pas de problème. J'ai pas essayé pour 10 différentes personnes, mais voilà, en mémoire apparemment, il y a ça. Donc là, derrière, dessous, en fait, le cadenas, il y a un petit trou qui est caché. On voit la pellicule en fait en caoutchouc qui est par dessus. C'est une protection pour les protections USB. Juste savoir que le cadenas en lui-même n'est pas IP67. C'est-à-dire qu'il n'est pas étanche à l'eau et aux éclaboussures. C'est-à-dire que ce sera plutôt un cadenas que vous allez utiliser en intérieur ou protégé de la pluie. Voilà, que vous sachiez. Il y a des modèles IP67 et puis celui-là, il n'est pas. Excusez-moi, en fait c'est IP68. On est plus précis, c'est des valeurs d'étanche. En fait, c'est des valeurs, en fait, comme quoi c'est étanche à l'humidité, patati. Il y a chaque fois des protocoles, en fait. Voilà, donc on va essayer d'ouvrir. En fait, il va pas très bien. Là, j'ai pris un petit couteau, tout bêtement, pour ouvrir, en fait, ce petit bout de caoutchouc qui protège donc la prise USB, quoi, le branchement de la prise USB. Puisque voilà, j'ai réussi à ouvrir, puisqu'en fait vous pouvez le brancher sur USB pour le recharger. D'après la notice, c'est 3-4 heures à peu près, 2, 3, 4 heures.
Et voilà. Donc vous voyez, vous avez... j'ai mis ma mini USB dessus. Ok. Ça reste en rouge. Donc ça charge. Et normalement, après, je crois qu'il n'y a plus de couleur. Ou ça reste en vert. Bon, ça n'a... analyse et mesure de la structure. Merci. Mesure des cotations en cours.
voilà, pour le prix, bah moi je l'ai eu en Chine à peu près à 17 francs. 17 francs, ouais, bon bah voilà, 16, 15 euros. Et puis il existe un modèle un peu plus évolué, on va dire, où on peut avoir le Bluetooth dedans, en fait, le cadenas, qui se connecte directement au votre Natel. Voilà. Donc comme ça, vous pouvez même savoir, je crois, le reste de batterie que vous avez, si quelqu'un l'a forcé, etc. Il ressemble étrangement, et malheureusement, à un Canadien qui a fait le même cadenas. En fait, je pense que c'est même lui qui l'a inventé. Mais bien sûr, vous connaissez les Chinois, ils aiment bien copier. Donc voilà. Donc le prix de celui-là, il est, je l'ai vu, je crois, 25 euros, un truc comme ça. 28 francs suisses. Ouais, voilà quoi, il est différent. C'est une autre variante que celle-ci. Celle-ci, on va dire, c'est un peu le bas de gamme. Mais point de vue prix, qualité, bah ça va bien quoi. Je veux dire, c'est sûr que c'est pas trop cher, il n'y a pas de clé. Et puis voilà. Ça tient assez longtemps, apparemment, la batterie, ce que j'ai pas pu essayer. Vous pouvez procéder à une description d'archives complémentaires si vous le Voilà. souhaitez. Pour le complément d'archives, ben voilà, c'est bien l'idée quand même de pouvoir faire un cadenas qui peut être, on va dire, administré à 10 personnes différentes, sans clé, et juste avec voilà, l'empreinte digitale. Après, il faut voir sur le temps, mais apparemment, il y a une petite batterie 3,7 milliampères, je crois. Un petit truc comme ça. Voilà. L'idée est bien. Moi, j'aime bien l'idée, j'aime bien le fonctionnement. Il y en a même, comme je vous disais, avec Bluetooth, etc. Pourquoi pas, ça change du cadenas traditionnel. Et voilà, c'est toujours un accessoire utile dans sa garde-robe, on va dire. Mais voilà, je trouve franchement l'idée pas mal. Je vous montrerai sûrement dans les prochaines archives un peu des systèmes de cadenas aussi qui peut, avec le même principe, empreinte digitale, qui peut se mettre sur des tiroirs ou bien sur des armoires chez soi pour pouvoir avoir comme protection. J'ai aussi reçu des puces RFID pour le même système aussi, avec une lock, voilà quoi, différentes personnes. Ou des simples systèmes avec mécanisme, en fait, avec des simples mécanismes avec aimant. Bon il faudra avoir tout ça dans les prochaines archives que je fais. Alors, bye bye. Archivage visuel et vocal en cours. Veuillez patienter. Analyse terminée. Archivage dans base de données effectué. Procédure de diminution du temps en cours. Veuillez patienter. Dilatation du temps en exécution. Merci de votre collaboration.